Well, we want to wish all of you Shabbat Shalom this morning. Baruchim Habayim, delighted to welcome you, whether you're with us here at the synagogue or you are with us joining us, if not in our physical space, surely sharing together this time, the Shabbat morning. We will be doing service number 2 this morning. Those of you with Sidurim, I'm going to begin with the reading the bottom of page 287. Page 287. We give thanks to you, O God, for the Shabbat day, which unites us as a community of faith and hope. For the holiness of Shabbat, which can lead us to fulfill the best that is in us, we give thanks. For the memories of Shabbat enriched by generations of our people who observed it and from it drew courage to face hardship and light to banish darkness, we are grateful. We offer thanks for the peace of Shabbat, the day consecrated to family love. O God, our turning to you exalts our humanity. You are the joy of our life, the source of its greatness, its power, and its beauty. Help us, O God, to find inspiration for the coming week. Help us to find peace within ourselves and with one another. As we begin our service, giving thanks for that greatest miracle of all, that we are alive this morning. Page 288, Modani. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. We continue either here totally or in many ways symbolically as we come into God's sanctuary. Matovu, page 290. מה טובו, אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. מה טובו, אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. ואני ברוב חסדך אבוא ביתך, אשתחווה לך קודשך ביראתך. מה טובו, אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. אדוני אהבתי מהון ביתך, ומקום משכן כבודך, ואני אשתחווה ואכרע אברך לפני אדוני עושי. מה טובו, אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. ואני תפילתי לך, אדוני את רצון, אלוהים ברוב חסדך, הנני באמת אישך. מה טובו, אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. מה טובו, אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. Jerry, would you do the English at the bottom of page 291 or the Hebrew on top of 291? First, I have to put my glasses and they fell out. Yeah. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher yatzar et ha'adam b'chachma v'arvo mikavim chavirim. גלוי וידוע לפני כיסא כבודך, שאם יפתח אחד מהם או יפסתר אחד מהם, היא אשר להתקיים ולעמוד לפניך.
Baruch atah Adonai, rofei kol basar, umafli la'asot. Elohai, Elohai, neshama, shenatata bi tehorahi. Elohai, Elohai, neshama, shenatata bi tehorahi. אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי, ואתה משמרה בקרבי. אלוהי, אלוהי, נשמה, שנתת בי The soul that you have given me, O God, is pure. You created and formed it, breathed it into me, within me you sustain it. Therefore, so long as I have breath, I will give thanks to you, my God and the God of all ages, source of all being, loving guide of every human spirit. Baruch atah Adonai asher biyado nefesh kol chai, v'ruach kol basarish. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lesechvi bina leavchin ben yom uben laila. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, pokeach ivrim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, matir asurim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, zokev kefufim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, rokah haaretz al hamayim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, hamechin mitzadei gaver. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, malbish arumim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, hanoten leyaef koach. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, hama'avir shena me'enai u'tnuma me'afapayim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, she'asani b'tzelem Elohim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, she'asani ben chorin. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, she'asani Yisrael. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, Oze Yisrael b'gvura. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, Oze Yisrael b'tifara. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav, v'tzivanu la'asok b'divrei Torah. And Nikki, if you would, 297. Adonai, our God, make the words of your Torah sweet to us and to the house of Israel, your people, that we and our children may be lovers of your name and students of your Torah. We praise you, O God, teacher of Torah to our people Israel. Baruch atah Adonai, hamelamed Torah li'amo Yisrael. אלו דברים שאין להם שיעור, אלו דברים שאין להם שיעור, אלו דברים שאין להם שיעור, אלו הן כיבוד אב ואם וגמילות חסדים והשכמה בין המדרש שחרית ואוויר. אלו דברים שאין להם שיעור, אלו דברים שאין להם שיעור, אלו דברים שאין להם שיעור, ואלו הן והכנסת אורחים וביקור חולים והכנסת כלה ולוויית המת ועיון טבילה ועיון טבילה ואהבת שלום בין אדם לחברו. אלו דברים שאין להם שיעור, אלו דברים שאין להם שיעור, אלו דברים שאין להם שיעור.
ותלמוד תורה כנגד כולם, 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 ותלמוד תורה כנגד כולם. As we continue now with Kaddish Torah Banan, beginning on page 299, those of you in mourning or observing Yortzeit may wish to rise and share these words. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah. Amen. V'yama divrach chiyutei v'yamlich malchutei v'chayechon v'yomechon v'chol beit Yisrael. Dama ki nan kari v'yimeru. Amen. Yitbarach v'yishtabach v'yitpo'ar v'yitramam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei dekudishah ve'ela min kol berachata v'shirata tushbachata v'nechemata da'miran v'yama v'yimiru. Amen. Al Yisrael v'al Rabbanan v'al Talmideho v'al kol Talmideho v'al kol man v'yasik v'yaraita v'yar hadim v'di b'chol atar v'yatar yehei l'chol v'chol shlama rabba china v'chista v'rachamim v'chayim v'rudim v'zlonan v'yucha v'man min kadam ad chon v'yishmaya v'yimiru. Amen. Hey, Shlama Rabba Min Shemaya, V'chayim Tovim Aleinu V'yakol Yisrael V'yimiru. Amen. Hey, Shalom V'yimrama, Hu Ya'aseh Aseh Aleinu V'yakol Yisrael V'yimiru. Amen. Baruch Shem Arvaya Olam Baruch Hu. Jerry, if you would, on page 301, the English or the Hebrew. Blessed is the one who spoke and the world came to be. Blessed is the one. Blessed is the one who continually authors creation. Blessed is the one whose word is deed. Blessed is the one who decrees and fulfills. Blessed is the one who is compassionate towards the world. Blessed is the one who is compassionate towards all creatures. Blessed is the one who rewards the reverent. Blessed is the one who exists for all time, ever enduring. Blessed is the one who redeems and saves. Blessed is God's name. With songs of praise, we extol you and proclaim your sovereignty, for you are the source of life in the universe. One God, life of the universe, praise and glorious ruler, your name is eternal. Blessed are you, Adonai, sovereign, who is glorified through praise. Baruch atah Adonai, melech haolam. We continue praising God. Psalm 150, page 306. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 birki ya'uzo. Hallelujah, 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 hallelujah.
hallelujah, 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 kiro gudlo. Hallelujah, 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 בצק השופר, hallelujah, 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 בנבל וכינור, hallelujah, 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 בטוב ומחור, hallelujah, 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 במינים ועוגה, hallelujah, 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 בצלצלי שבת, hallelujah, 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 בצלצלי תרועה, והנשמה להללויה, hallelujah, hallelujah, והנשמה להללויה, hallelujah, hallelujah. We continue, Daniel, if you're with the bottom of 311, the Hebrew or the English, or both. May you always be praised, great and holy God, our sovereign in heaven and on earth. We offer our devotion, open our hearts in acclamation. Praised are you, Adonai, crowned in adoration. God of praise, sovereign of wonders, delight in song, eternal in majesty. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ביומר יברך חירותי וימליך מלכותי, בחייכון ויומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעולם ליומי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי קדושה בריחו, לעילא מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמא, ואמרו אמן. Ya ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya ya la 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 ya ya la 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 ya ya la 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 la. Ya ya la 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 ya ya la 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 ya ya la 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 la. Baruchu et Adonai המבורך. Adonai, המבורך, המבורך, לעולם. המבורך, המבורך, לעולם. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam. Ser or uvorei choshech, osei shalom uvorei et hakol. Hameir la'aretz v'ladarim aleha barachamim, uvtuvo mechadesh b'chol yom tamid ma'aseh v'reshit. V'harabu ma'asecha Adonai, kulam b'chachma asita, malah ha'aretz kinyanecha. תתברך אדוני אלוהינו על שבח מעשה ידיך ועל מאורי אור שעשית יפארוך סלע. אור חדש על ציון תאיר, אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו מהרה לאורו, מהרה לאורו. ברוך אתה אדוני יוצר המאורות. Audrey, if you would, the English on 315.
Out of all creation, you are blessed with each soul's breath. Your greatness and goodness fill the world. Knowledge and understanding surround your glory. Holiest are you among the holy, seated in glorious splendor, radiating purity and justice, bestowing loving kindness. In knowledge and understanding, you created the heavenly lights, giving them strength and power to bring light into the world. Full of splendor, they radiate brightness. The world is warmed by their flames. We rejoice in their comings and goings, reflecting the will of their Creator. Glory and honor they give to you, glowing praises to your rule. You call to the sun, and it gives forth light. You set the patterns of the moon. You are honored throughout the heavens with songs of glory and praise. אהבה רבה אהבתנו אדוני אלוהינו, חמלה גדולה ויתרה חמלת עלינו. ועבור אבותינו ואמותינו שבטחו בך, ותלמדם חוקי חיים, כן תכוננו ותלמדנו. המרחם רחם עלינו ותן בליבנו להבין ולהשכיל, לשמוע ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. והאר עינינו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך. ויחד לבבינו לאהבה ליראה את שמך. ולא נבוש ולא נקלם ולא נכשל לעולם ועד. כי בשם קודשך הגדול והנורא בטחנו, נגילה ונשמחה בישועתך. והביאנו לשלום מארבע גנבות הארץ, ותוליכנו קוממיות לארצנו, כי יהיה פועל ישועת אתה. ובאנו בחרת וקרבתנו לשמך הקדוש באמת, להודות לך ליחדך באהבה. ברוך אתה אדוני, הבוחר בעמו ישראל באהבה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. If you would, the first paragraph on 320. Chuck, could you do the first paragraph on 320? Yes, thank you. Adonai spoke to Moses, saying, "Speak to the Israelites and tell them that each generation shall form a fringe on the corner of their cloths and place a blue cord on the corner fringe. When this fringe catches your eye, you will remember all the mitzvot of the Eternal and do them, and not follow after your heart and your eyes which draw you astray. למען תזכרו ועשיתם מקום מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם אמת. Wait, if you would, the English on 321. Sing the song of men and women joined in the understanding and respect, the song of God's miracles, and earth protected and cherished, a gift for our children and the generations to come, the song of a land once ravished by war, now quiet and content,
her soldiers home to leave no more, the song of a world redeemed, the song of peace. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילו זה פלא, נורא תהילו זה פלא. שירה חדשה, שיבחו גאולים לשמך שפת הים, יחד כולם עדו והמליכו ויאמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד, לעולם ועד. צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, ופתח דמך יהודה וישראל. גואלנו אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. שפתי תפתח, הופיע לי דלתך. שפתי תפתח, הופיע לי תהילתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה. האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם למען שמו ביחווה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני מגן אברהם בעזרת שרה, אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה מתים אתה רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מחכה חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, זומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות, ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישוע, ולמען אתה להחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיה המתים. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה ואמר, קדוש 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 אדוני צבאות, מלוך כל הארץ כבודו. אדיר אדירנו אדוני, אדוננו מדיר שמך בכל הארץ, ברוך כבוד אדוני מקומו. אחד הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מכנו, הוא מושיענו והוא ישמיענו, ברחמיו לעיני כל חי. אני אדוני אלוהיכם, ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור. הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת בקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך
Shomre, shomre, shomre Shabbat vikore oneg Shabbat. Mekadeshe, mekadeshe shevi Shabbat. Kulam yisbeu v'yitagu mitvecha Shabbat. Shabbat yismechu v'malechutecha. Shomre, shomre, shomre Shabbat vikore oneg Shabbat. Yismechu v'malechutecha. Shomre, shomre, shomre Shabbat vikore oneg Shabbat. V'hashvihi ratzita bo v'kidashto Shabbat. V'hashvihi ratzita bo v'kidashto Shabbat. Shabbat yismechu v'malechutecha. Shomre, shomre, shomre Shabbat vikore oneg Shabbat. Yismechu v'malechutecha. Shomre, shomre, shomre Shabbat vikore oneg Shabbat. Chemdan yami oto karada Shabbat. Zecher למעשה בראשית שבת. שבת ישמחו במלכותך. שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך. שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. And if you would, the English on the bottom of 329, please. The meaning of Shabbat is to celebrate time rather than space. 6 days a week we live under the tyranny of things of space. On Shabbat, we try to become attuned to holiness and time. It is a day on which we are called upon to share in what is eternal in time, to turn from the results of creation to the mystery of creation, from the world of creation to the creation of the world. Baruch atah Adonai Mekadesh HaShabbat. And then on page 330, Nancy, if you could, the first paragraph, Paul, the second paragraph, and then Rosil, the third paragraph on page 330. On this Shabbat day, as you graciously receive our prayers, help us to hear your call. Grant us enough health to fulfill our duties and the compassion we need to attend to others. Teach us humility that we may perceive our own faults, and grant us the wisdom to be forgiving of others. Give us the courage to be true to our highest selves and the charity to see the best in those around us. Give us patience enough not to become discouraged, hope enough to overcome all fears for the future, and faith enough to know your presence. O source of blessing, look with favor upon us. May our offerings be acceptable to you. We praise you, Adonai, whom alone we serve in reverence. Baruch atah Adonai, she'otah v'chachah v'riyah na'avod. As we continue on page 332, Nadine and Dan, if you take the first two paragraphs, and then Susan and Alan, if you take the second two paragraphs. For the expanding grandeur of creation, worlds known and unknown, galaxies beyond galaxies filling us with awe and challenging our imagination. Modim Onak Nula. For this fragile planet Earth, its times and tides, its sunsets and seasons. Modim Anak Nulach. For the joy of human life, its wonders and surprises, its hopes and achievements. Modim Anak Nulach. And for Alan,
for human community, our common past and future hope, our oneness transcending all separation, our capacity to work for peace and justice in the midst of hostility and oppression. Modim anachnu lach. And then the other Alan, if you'll take the third paragraph on that page, and then Eve Joan, the fourth paragraph on that page. For high hopes and noble causes, for faith without fanaticism, for understanding of views not shared. Modim anachnu. For all who have labored and suffered for a fairer world, who have lived so that others might live in dignity and freedom. Modim anachnu. Gloria, if you could, then the next to last paragraph on that page, and Stan, if you have a prayer book, can you do the last paragraph on that page? Yeah, for human liberties and sacred rights, for opportunities to change and grow, to affirm and choose. Modim anachnu. We pray that we may live not by our fears, but by our hopes, not by our words, but by our deeds. Baruch atah Adonai hatov shimcha lecha da'el hadat. Sim shalom dova uvracha. Sim shalom dova uvracha. Chen v'chesed v'rachamim aleinu v'yakol Yisrael amecha. Barchenu yotzreinu kulanu ke'echad beyor panecha. Sim shalom tova uvracha. Sim shalom tova uvracha. Beyor panecha natada lanu Adonai Eloheinu. Torah chaim b'yahava chesed u'tzedaka u'verachamim b'chaim b'shalom. Sim shalom tova uvracha. Sim shalom tova uvracha. V'tov enecha levarech et amecha Yisrael b'chol עת ובכל שעה בשלומך. שים שלום טובה וברכה. שים שלום טובה וברכה. ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום. Rabbi Sheldon Blank wrote these words. Lend us the wit, O God, to speak the lean and simple word. Give us the strength to speak the found word, the meant word. Grant us the ability to speak the friendly word, the answering word. And make us sensitive, God, sensitive to the sound of the words which others speak, sensitive to the sound of their words and to the silences between. As we take a few moments in silent meditation, either the words before us, the pages that you'll see, pages 335, 36, 37, or whatever words may be on your hearts. עושה שלום שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו
ועל כל ישראל ואמרו אמן. הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל אמן. עושה שלום שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. ועל כל ישראל amen. We turn to page 371. Mishperach avotenu ve'imotenu Avram Yitzchak v'Yaakov Sarach Rachel v'Leah u'yivarech et hacholim. May the one who blessed our ancestors Abraham, Isaac, and Jacob, Sarah, Rebecca, Rachel, and Leah, bless and heal those of our friends who are ill. Ilana Himmelbach, Louise Kaufman, Gail Sessner Peterson, Beth Gobich Harris, and Roy Lincoln. Ron Levin, Ellen Levin, Kathy Liddell. As I now turn to those of you joining us on Zoom, if you raise your hands visually, virtually, I'll call on you and then unmute. Audrey. Donna Porter, Steve Black. Sue. Shirley Lerner and Becky Shavel. Margie. Marty Stein. Rocio, is that your hand? Yes. Debbie Reddles, Joe Berwick, Mary Ann Cantor. Nadine Dan. Rebecca Zuckerman. Dan? Nope. Because we are praying on their behalf, may the Blessed Holy One be filled with compassion for their health to be restored, their strength to be revived. May God swiftly send them a complete renewal of spirit and of body. May God grant wisdom and insight to those who bring healing. May God grant courage and consolation to those whose struggles continue. And may this, and may the time come soon when we can all breathe together once more without fear. And Gloria, you had one more name to add? Cookie Krasno. As together we all say, Amen. Amen. מי שברך אבותינו מקור הברכה לאמותינו. May the source of strength, who bless the ones before us, help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say, Amen. מי שברך אמותינו מקור הברכה לאבותינו. Bless those in need of healing with refuah shelema, the renewal of spirit, the renewal of body, and let us say, Amen. as we rise, we are able, Aleinu, page 586. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הרצון, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומשה וקרוב השמיים עמה, ושכינתו זו בגובה מרומים. הוא אלוהינו אמת מכנו וזולתו,
הכתוב בתורתו, וידעת היום והשבת אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ועל הארץ מתחת אין עוד. We therefore hope in you, eternal our God. May we soon behold the glory of your might, sweeping away the false gods of the earth, that idolatry be utterly destroyed, perfecting the world under the rule of God, that all humanity invoke your name, turning all the wicked of the earth towards you. Let all who dwell on earth acknowledge that unto you every knee must bend and every tongue swear loyalty. Before you, eternal our God, let them pay homage. Let them give glory to your honored name. Let all accept the yoke of your reign, that you may rule over us soon and forever. For sovereignty is yours, and to all eternity you will reign in glory, as it is written in your Torah. The eternal will reign forever and ever. ונאמר היה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. We think now of our loved ones whom death has recently taken from us, those who died at the season in years past, and those who we have drawn into our hearts with our own. As those of you in mourning may wish to rise and mention the names of your dear ones in mourning or observing yahrzeit, Sherry. David Blumberg, But as I look at you on Zoom, when I call on you, remember to unmute and rise. Alan. Helga Levings, Jack Turner, and a cousin of mine, Sanford Zalberg, who is a former city editor of the Honolulu Advertiser and an author, renowned author. Sue. Marty Carniel. Rocio. My beloved son, Stuart Altshuler. Nadine. Susie Fono. Zichronam livracha. May their memories forever be a blessing. And those of you saying Kaddish, please remain unmuted. The words of Kaddish are on page 598. Yit gadal v'yit kadash me rabba. V'alma divrak v'yitei v'yamlich malchutei. V'chaye kol v'yome on v'chaye dechol beit Yisrael. V'agala v'yisrael v'yivru. Amen. Yesh me rabba v'yova ve'olam u'lamei achaya. Yitzvah v'yishvah v'yitzvah v'yitzvah v'yitadar v'yitale v'yitalal shmedi b'kusha v'rifu la'ela min kol birkata v'shirata tushechata v'nechamata da'amiran v'alma v'yimru. Amen. Yeh Shama Min Maya V'Chaim Aleinu V'Yakol Yisrael V'Yimru. Amen. Osei Shalom V'Brahma V'Ya'asei Shalom Aleinu V'Yakol Yisrael V'Yimru. Amen. May the one who makes peace in the high heavens above send peace down here to us, to all Israel, and to all the world. As together we all say, Amen. Amen. Cantor, you're still muted. Oh, sorry about that. We will conclude with Enk Eloheinu, which you'll find on page 626. En Eloheinu, en Adonenu, en Malkeinu, en Moshienu, mich Eloheinu, mich Adonenu, mich Malkeinu, mich Moshienu, Nodel Eloheinu, Nodel Adonenu, Nodel Malkeinu, Nodel Moshienu,
Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu, Atahu Eloheinu, Atahu Adonenu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. We want to wish those of you who've joined us on our other platforms, Shabbat Shalom. We're going to be leaving you momentarily. You're welcome to join us for Kiddush and then our study. You'll have to do that by way of Zoom, and we would look forward to seeing you there. So those of you out there, not on Zoom, we're saying Shabbat